Biko sir, no para borok hwnkhe? Joto para para, kwthwi para para thangna. Kwthwi para thangna. Rok ano chubachu khaiwi tini nukhung jan tin pai phaiha. Tei nok tangnani nini tei tam tam rok nangnai, tam rok nangwi tongo? Nango, pala rok, thong rok tangnani bagwi ang bo kisa misa side nango. Ang manu so ang tabuk rang ekta kwrwi pokero. Miya bo bese hati biti mairok makha ho. Sesani senni khiyoi. Ai ri chum bo mwswk kwrwi. Pura udala, pura chalo bwswk, bwrwi bwswk chwng. Nini chwrai rokni bo kwrwi? Kwrwi, kwrwi, ubli. O bini ri chum chumui ma tong tabuk. Mwswk kwrwi. Mo para khe bo jaga o? Obo Chaltasora. Chaltasora. 48 Korom, 49, Somonok na? Somonok. Soilengta tiki hawi na? Acha. O, nini nok khamphuru nwng khe aphuru boro tongmani? Ang samung thangjak. Samungo. Tam rok khaisa? Bini kamal khai chao. Bophang ubole, Soilengtani Soromohon thana parani. Mungsa phano marliya da? Motsa marliya dara. Acha, tabuk norokno je chuba phainai, borok norokno chuba phaimani bisingtwi nwng bo hai ma tongkha? Hamjakha, akhe chubagwi, ang bakhana pura hamsukha. Tei bro nangkukgwi tongkha nini? Nango. Obo hai kheno Tripura haste gwnangwi no maya gwnang kwbangma Tiprasarok chuba laino tongo. Nwng jara chubanani muchungnai lukurokno nini bwkhaktwi tamo koina muchung? Koina muchung ang bo. Je, ai je chuba phaimano, bothor ang khub ani bwkha chajago. Nini mung khe dada? Jotindra Tripura. Nini logi songni? Ogo Chorondani. Borokni tabuk norok tini phai chuba phaimani bising thike bongni tabuk nangkugwi, mane tabuk, bortomano nangkugwi tongmani manwi rok tam tam rok. Belai kheno hambai. Chwng tini o Chalitasora Joychandra Paro chwng phai sopaijak. Chwng goto 25 tarik, bongni 3ta somoyo bongni nok khamjak hinwi chwng khnajak. O jaga fire service bo phai sokpaiya, bongni gari rok phainani subida kwrwi. Hinkhe bongni nok pura puri kham thangbaikha. Chwng phai khna paikha je borok daily mujuri khai borok chai tongo jao. Bai khai to bo to muya rok phalwi chao, hwnkhe dara khai to bo buini nogo thangwi samung khlaio. Hwnkhe amtwi position o bongni nok je kham thangbai mani belai khe kha khamjak chwng. Bongni nukhungo je nangmani je manwi rok kunu phano kwrwi kha. Aboni bagwi chwng borokno je chini chuktwi chwng borokno chubana hwnwi phaijak. Hwnkhe ang koina muchungo jara je o media through tei jara khnai tongnai rok. Chwng borokno koina muchungo norok bo chwng je chubama hai kheno borokno bo phai chuba phaidi. Tei borokno bongni je main main nangmani khe hwnkhe bongni maitwk rok, mai songwi chajaknai maitwk rok pondo kwrwi. Borok mai songwi chanani rok, twi khogwi nwngnani gola pondo kwrwi kha, joto khamwi thangbai kha. Abo bai chwng belai khe borokno dukhu nang, chini bwkha je muchungtwi chwng je mantwi chwng borokno chuba phaikha. Chwng borokno nok tangnani bagwi chwng tin je nangmani chwng phai ri phaikha. Aboni pore je borokno je chwng kisa misa je chini mantwi chwng chubana chesta khai tongo teibo. Aboni bagwi chwng jotono luku tai jara nugwi tongnai, chini media through tei jara chini Tiprasa kha kaham borok rok. Chwng norokno koina muchungo norok bo chwng je chubatwi borok bo norok bo kisisa nokni chubachu borok mankha khe borok belai khe hamnai. Aboni bagwi media through tei chwng norokno koina muchungo kisa jotono phai chuba phaibai di hinwi hambai. Dara, chwng torok phaimani yagulo khwnai mankha je borokni nok nukhungni kagoj potro chwraini hoite okra bebak no khamwi thangkha hinwi khwnai mankha. Tabuk borokni kagoj potro rok bahai khe kairinai office rogo borok to saibo maya tei sibo siya hinwi khwnai mano. Phainai sal rogo borokni nok nukhungo norokni bwswk jora tei yapri rok sewi chubachu rok khlai tong da? Aw, ang borokno sajak SDM o thangwi chwng kok rok salainani bagwi. Borok jora mankha hwnkhe ang bai kwrwnglainai, kwrwnglai chwng jototuk pare chwng SDM o bo thangwi kok salainani chwng chesta nanai. Bono SDM ni thani bwswk jora tei chubachu rwi mano abo chwng nainai. Norok khe bo bodol ni wngwi chubachu khlai lai mani? Chwng bubagrani sengkrak, chwng bodol hwnwi chwng bumung tisaya, party ni bumung tisaya, chwng bubagrani samung khainai borok aswkno. Hambai. Norokni tini bo mothani bwkhak twi khe bongno tini chuba lai kha. Oh, hambai, media person no. Asa hakchalni chwngbai baksa phaiwi chwngno chubamani bagwi. Chwng emni to chwng bubagrani logi no tongo, bubagrani sengkrak rok. Hai phano chwng o jaga chwng mane kuno party ni kok saglak. Tamoni hinkhe chini Tiprasa mane chini borok hai se. Haini bagwi chwng khnakha je borokni nok khamkha hwnwi. On pore chwng chini je mansak chwng borokno chubanani phaikha. Hinkhe chwng borokno tin kisa bai rwphaikha. Hinkhe tai chwrairokni bagwi chwrairok pura ri kwrwi mangse bwsa tongo tin jona. Hinkhe kuno ekdom bora bwsak kuno phan kwrwi ta, hinkhe chwng borokni bagwi kisa ri rok twi rwphaikha. Hinkhe chwng je chini manmani chwng tai borokno chwng chubai kwlangwi thangnai. Hinkhe tak sanai bini guardian hwnwi borokni documents rok kunu phano kwrwi. Hinkhe obono chwng to chwng je manwi chwng help khainai, hinkhe bini borokni ration card bo kwrwi wngkha na o, obono bo chwng kisa bebsta khe ma rwnai. Hinkhe je mansak twi chwng chubalainai hai ta. Bongni nukhung je khamwi thangmani yagulo norok tini chuba kisa chuba bongni nangkukmani teibo tai tam tong je lukurok tabuk kha gwnang rok. Chwng kwrwng kwrwng thaio chubai tongmani nugo. Bongno nokni bwkhak twi khe norok tini phaiwi nukphaimani bwkhak twi tamo kok kwcharnai muchung? Ang lukurokno obono koinai je, boni borok nok khamani pore bono oro kunu phan kwrwi. Je chini o ha saka tongnai chini maya gwnang lukurok, je mane bwkha kuar rok, borokno je chubana muchung twi borokno kisa chuba khe chanai hinwi chwng uansugo. Obo se chwng mane saboni account twi mane borokni bagwi chwng sanai obo kisa, bini account phano norok kisa ri ridi ta aro je somoi norok yak khai phuru. Borokni nangkukmani manwi rok tam tam rok nangwi tong tabuk? Lukurok jodi phai chuba phainani hinkhe. Borok to mane ek kothai borokni kunu phano kwrwi. Mai, ekdom mane phungni simi horni porjonto ja ja nang kaisa songsar khainani. Kunu phano se kwrwi borokni, pura total nil hai se. Hinkhe kunu phano kwrwi, borok to mane buini twk kaisa manjak, hinkhe tarpore kari kaisa manjak, o jaga se borok mai sungwi kuno rokom buini oro, bui hati rok twi phai obono chai chai tongjago borok. Mane kunu phano kwrwi ri hoite, mane kwrwi mane total kunu kwrwi, nok khamphuru borok kwrwi kwrwi hinkhe malik se kwrwi. Borok nok khain pai se, tarpore se borok khnai phainai hwnba kunu kwrwi kwrwi kha hinkhe ba. Bo kami kwlai mo? Obo Chaltosarani Joychandra Para. Hambai.